Kadagiti naglabas sa lawas, nagprotesta dagiti umili iti Dupax del Norte, iti Nueva Vizcaya, kalpasaan ti panangirwar, ti korte iti warrant or writ of preliminary injunction, pabor iti mining exploration ti Wugel Corporation. Iti lang January 19, nang ipaulog ti Nueva Vizcaya Regional Trial Court Branch 30, iti pamilin ang matiliw, ti asinuman amang lapad iti isa sa rek, ti kumpanya, iti exploration site, idiay barangay Dupax del Norte. Nang iton dito iti nakaro apan nagprotesta dagiti umili. Pito nga umili ti tiniliw dagiti pulisya akamao dyan nakit na palubusan gapu iti kinakurang ti ebidensya. Gapu iti dayta pinapigsa ti Philippine Army 86th Infantry Battalion ti panang monitor da iti Dupax del Norte kalpasan ti anti-mining protest. Iti nasawa lugar sigun ken ni Second Lieutenant Downbing Pitalcorin, Civil Military or Military Operations Officer ti 86 IB. Nupay maibilbilang nga insurgency-free ti lugar, agtaltalinad naka-alertuda gapu kadagiti issue ti mining disputes, mabalin nga usaren dagiti communist rebel recruiters kontra iti gobyerno. Impasigurado na iti publiko asaan nga ipalubos ti militar nga ag-operate dagiti left-leaning groups. Iti lugar ken agtultuloy natalged ti komunidad.